Welcome, welcome. Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yieen Gɔaa Rɛl Rɔ. Kɛn dan diɔ̱k Kuoth kɛɛl. Welcome to Man Nuer Radio, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn Isaac Gɔɔ Kui̱ Ruac. Mal yɛn, nɛy ti naath, cä yɛ ner. Thank you, yɛn nɛy diaal ti yɛn nɛn ti. Mɛ nɛy ti ken ben. Kä jɛn wa tɔɔt mɛ. Mal gɔaa lɔŋ, mal dit kä luaa. Ɛn mal kɔn. Täämɛ run waŋɛ nɛy. Wecɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. Dɔŋ ta̱a̱ nɛ thiaŋ wi̱i̱ndɛ kɔŋ. Kä wäär bä wi̱i̱ndɛ kɔŋ. Banɛ mi tɔɔt banɛ yɛ share. Kɛ jɛn gua̱a̱ tɔɔt ɛmɛ. Min banɛ share jɛn kɛn tin te kɔn thi̱n ɛ wen, tin te kɔn thi̱n, tin te kɔn ruac thi̱n. Tëëkɛ duŋ daba mi ci na ri̱i̱t thiaŋ. Cɛ na ri̱i̱t thiaŋ, cɛ na ri̱i̱t thiaŋ ni mi thiaŋ te na cuŋä ni thiaŋ mɛ ni mi yɔw baak mɛ ni cɛ la wäär. Mal mi gɔaa la. You watching live from Akobo. Mal mi di̱i̱t yɛn thi̱n kä Akobo. Te di Akobo gɔaa jɔ. Kan yɛn wä jɔɔc Paul naŋ. Dɔŋ bor cɛ dɛ ba thiaŋ. Ɛn ca nɛn thiaŋ. You know, kɛ ganun ŋä yɛn kä ɣöö cɛn nɛn ni duɔ̱ɔ̱r te bä yur yɛ thi̱n. Jɛn ɛ thilɛ mi ca la thi̱n thiaŋ. Thilɛ mi ca la thi̱n thiaŋ. Ko ca nɛn bä mëë ya nɛn nɛ diaal thiaŋ. Ma di te yɛ ner. Ca nɛn mëë dan ɛ lat kɛn thiaŋ duundɛ ɣöö ɛn la kɔn a go̱o̱r ɣöö bä duɔ̱ɔ̱k kɔn moc kɛ taam. Mɛn ɣöö cɛ kula clear. Kɛ ɣöö mi nɛn kɛ ni jɛ ɛn täämɛ kä bi rɔ yuɔr thi̱n. La video ci lat. La wa tëëkɛ mi ba wä dɔɔr thi̱n. La ŋuɛn ɣöö bi rɔ pal piny cuɔyɛ bi guic bi malumat ɛ gɔw bi kɛ li nyɔk ɛ go̱o̱r mi ciɛ clear. Then bi na wä ka̱m mi la thuɔ̱kdɛ. Ci video du, video ni ku cikɛ bi la guɛl. Ɛ jɛn. Ci mëë ci lar, mi ci lar, ca bi la wä guic ɛ ɣöö ciɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn. Kä nɛy diaal te ruac. Yɛn nɛy ti kɔn ɛ liŋ nɛy bia ku guic kɛ guicdun ɣöö thuɔ̱k ja wä ni kä mi cia thuɔ̱k ja ni. Ɛ jɛn. Mi naan bä lat kɛ kui̱ däbap. Däbap ɛ ni̱n diaal ɛ kɔn tëëk mi ŋa̱c ɛ thi̱n. Duŋni ɣöö ti la ŋa̱ckɛ kɛ piny ca ka latkɛ. La kɛ nyin nɛɛni tin te ko̱o̱r, cikɛ nyin nɛɛni te kä Facebook. Tin ruac ni kɛn kä public. Ca dee bɛ lat ni kɛ kä Facebook. Ɛn däbap ɛn gui yɛn ɛ ca käm ni jɛ ko̱o̱r. Cɛ jiääk ni cäŋ i̱. Cɛ jiääk ni kɛ ni̱n tëë ci wä. Cɛ kɛ ɣän ŋa̱a̱c yɛ cɛ jiääk. Mi kui̱ tha̱a̱ŋ nath ɣän ŋa̱a̱c yɛ. Ŋäcnɛ kɔn nɛy ti kɔn nɛy ruac kɛɛl. Mɛ cɛ jiääk ɛ te na lätdɛ. Te na lätdɛ ɣöö dee rialikä. Kä lät kä tɔ̱tɔ̱ ŋäc jiɛn a bumɛ. Gua̱a̱ ba nyin kɛlɛ wä go̱o̱r thi̱n kɛ ŋu la bum la go̱o̱r a lät. Gua̱a̱ mɔ mi cɛ jiääk ɛ ca wä käm ni jɛ ko̱o̱r. Cäŋ ni mɔ kua la dɔ ya käp käp kɛ ni jɛ di. Ma jiäk ni cɛ jiääk. Ruac ala thuɔ̱k jiäk ni cɛ jiääk. Kɛ ɣöö mi cɛ jiääk cɛ rɔɔdɛ gɛr dee lɛli. Yani dee lɛli, yani thurbil, yani thurbil ta̱rɛ dee te mi cɛ jiääk. Kɛ ɣöö guic yɛn ta̱rɛ thurbil yɛn te mi cɛ jiääk dee ba̱ny gua̱a̱. Mi ka̱n rialikä, ka̱n duɔr wä no̱o̱ŋ min ba rial jɛ kä dee ba̱ny ni ɛn guamɛ. Dee wä. Can kidɛ confirmation ni dan lar yɛ. A thɛr am lɛl ɛ tekɛ di wä kanɛ naŋ. Ca wä jäŋ ni jɛ cuŋ kan ca käm ni jɛ. Kä banɛ di nyiŋ kɛ na kɛ ji̱ cieŋ kɛ gaat cieŋ kɛ kɛn lɔw ŋuan lɔw kɛ kɛn in guic yɛn in nyiŋ kɛ kärɔɔdin. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö ŋu tɛnɛ mɛn ɛ ŋäc kɛn ɛnɛ ŋäc yɛn ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r wɛ an ɛ jiɛk kɛ ɣöö kɛn ku ja̱a̱ŋ la jiök tɛnɛ mɛn ɛ te kä kɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Min dee lar kɔn ɣöö thilɛ ŋaŋ nɔ mi te thi̱n kä thilɛ mi di̱i̱n mi lat kɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ jɛn ca wä jek cuŋ nɛ kɛn. Ci kɛn a wä jek cɛ yiëëk. Ɛ yɛ. Thilɛ thok dee diɛn mi guɛcä mi dee diɛn mi dee lɛ nyɔk kɛ lat. Mi cäŋ tëëkɛ raan kä kɔn mi wä lar i̱ ciɛ thuɔ̱k. Nɔmɔ cɛ da̱a̱ thuɔ̱k kä jɛ. Thuɔ̱k dɛ ɣöö jɛn cɛ jiääk ca käm ni jɛ. Kɛ ɣöö dee ba wä raan ca dee käp jälɛ. Dee ba wä raan dee ba mi bumbum. Ciɛ dee ba mi dee käp. Lakin kɛ ɣöö cɛ jiääk thilɛ cɛ jäl dee lɛli. Ma ba ba̱ny piny. Ɛ jɛn kuayɛ lɛ jiɔni ɛn thur bil ɛ ta̱a̱rɛ dɛ mi ɛ jiääk ɛ tɛɛ. Ma dee ba̱ny piny dee wä cäŋ. Yani dee lɛ bɛ rial kä mi tëë mi ciɛ rɔ naŋ jɔɔt ɛ dee ɛ naŋ. Thil ram mi te thi̱n, thil ram mi ca jek thi̱n, thil ram mi ci ko̱r tɛɛr thi̱n, thil ram mi ca joc thi̱n, thil ram mi ca käp kä jɛ. Thilɛ luɔtdɛ nɔmɔ. Ci mi dee ku cak lat bi na rual thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn ji̱ kɛ ni jɛ cuŋä cɛ jiääk ni ɛ kɛn bi kɛn ɛ lɛl ŋu dhaat mi thilɛ kɛ ithbeerɛ bi kɛn ɛ lɛl ŋu ba bɛ te cuŋä gua̱a̱. Mi dee cuɔth a cɛ rɔ cuɔth daa diit mi naan kɛ liw cɛ rɔ luäŋ a cuɔth. Dɔ̱ŋ dee naŋ ni ŋɔaani rɛydɛ, dɔ̱ŋ ca ŋɔaani naŋ rɛydɛ bi kɛn ɛ lɛl ŋu. Dɔ̱ŋ ya ti gɔw ya kä cun, ya kä cun, ya kä cun. Ca kɛ naŋ mi ca kɛ naŋ ɛn ti gɔw kiɛn diaal bi kɛn ɛ lɛl ŋu ba te ni ɛn gua̱a̱nda. Mi la a gi̱i̱k ɛ cuarɛ wi̱cdan cuarɛ jɛ bäk jɛn ca käm ni jɛ. Ca käm ni jɛ jiäŋ ni jɛn. Kɛn kɛ ɣöö tekɛ kɛ kuak kɛ ɣöö kɛ kumɛ mi tekɛ kuak dee kɛn ɛ fix it, thilɛ riɛŋ mi ti thi̱n. Thilɛ muc kɛlɛ. Mani ɛn ni ɣöö nɔnɔ bä dee ra ɣöö min nyin kɔn dakɛ dee ra dee fix it ni ɛn ni. Kɛ ɣöö duɔ̱ŋ i̱ jiäk mi di̱i̱t ni yɛ min daan la bum latdɛ. Nɔmɔ jɛn da̱a̱n dee lar kɔn ɣöö nɛnɛ jɛ ɣöö yes. Ca nɛ yɛ ŋa̱c ɣöö dee ba ka̱n ɛ käp, ka̱n ɛ käp. Jiäkä ni jɛ ko duɔ̱ɔ̱r mi ka̱pkɛ kɛ ko̱r. Lakin nɛmɛ jiäkä ni jɛ cɛ jiääk. Jiäkä ni duɔ̱ɔ̱r mi ci jiäkä, jiäkä jɛ piny gua̱a̱mɔ. Jɛn ni nɔnɔ thil ram mi ciɛ käp. Can kidɛ ya jama banɛ jɛ tɛk easy. Ko ɛn duɔ̱ɔ̱r ci jiääk ni jɛ. Jɛn da̱a̱n in dee go̱o̱rɛ bä Martin ko thiaŋ kɛn ka̱r yɛ thi̱n. Ko ɛn go̱o̱rɛ jɛ thiaŋ gɔaa ɣöö bä ŋa̱c ɛ gɔaa ko ya duee kä wen kä Jubɛ wen ca la̱rä ni thiaŋ. Derɛ kɔn lat ɛn pan. Ni ɛn thiaŋ dee kɔn lat kɛn duŋni ɣöö cä ka̱n ɛ go̱r ba lat. Kɔn ɛmɔ ɛ tɛmɛ tëë nɛy la wa duth kac ɛn tɛmɛ mi kän yɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ni tha̱a̱ŋ nath tɛ cakɛ believe ɛn tɛ kä kɔn nɛy di ruac ti. Tha̱a̱ŋ nath ŋuan ɛ tɛ ca bi ɛ tɛ ca ŋɔ̱a̱ŋ ca kä dɔɔt kɛ ɣöö la duɔ̱ɔ̱r ɛ lar kɛ walɛ run ba wä jek cieth cieŋ gua̱a̱th. Tɛmɛ ci nɛy di ŋuan ci tek ɣöö yakɛ tuɔ̱th. Kä kɔn nɛy di ruac ti. Kɛ ɣöö la lat di duɔ̱ɔ̱ndä bi nɛy diaal thuk thi̱n bi na ben ɛ ba i̱ guic ɛ nɛy di kur. Kä yɔ run kiɛ yɔ ba jek ciɛ thuɔ̱k. Nɛmɔ cɛ tha̱a̱ŋ nath ŋuan cɛ kɛ disappointed. Ɛn jɛ ɛ jɛn guic yɛn ɛmɔ ciɛn duɔ̱ɔ̱r mal ɛ latdä. La latdä duɔ̱ɔ̱r ma ta̱a̱ kɛ. Ɛ jɛn ɣöö ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ thuɔ̱k ɛ jek ɛ la liipɛ cä la̱r yɛ lɔ̱ŋ ɛ ruac ɛmɔ. Kɛ ɣöö ci yɛn ɛ bi mal ɛ nɛn yäŋ dho̱o̱k te na dhup dhup te na dhup dhup ci yɛn ɛ mal ɛ nɛn thi̱n. Ɛ jɛn ɛ tha̱a̱ŋ nath wä duth kac ɛmɔ. Kä la ŋa̱cä kɛ kɛn tin diaal kɔn yɛ mi ni naath ruac ŋa̱c la guɛcä ŋak ruac ruac ŋa̱cä mi latdɛ. Bä guic ɛ ŋak kiɛ thuɔ̱k mi latdɛ, bä guic ɛ ŋak thuɔ̱k mi latdɛ. Kɛ ŋa̱cä jɛ bi ni ɣän ŋa̱cä luɔtdɛ. Dee ba mi bä la̱r yɛ ŋa̱cä jɛ ni wä ni cɛ jiääk. Ŋa̱cä jɛ ni mi te na ko̱o̱rä cɛ jiääk ni kɔn ni̱n ti ci wä. Yan nɔmɔ ŋa̱cä jɛ mi te mi kui̱ tha̱a̱ŋ naath ɛ ɣän ŋa̱cä jɛ cɛ jiääk. Kɛ kui̱c ɛmɔ jɛn dee ben nyɔk ɛ mat thi̱n ɣöö cuanɛ wi̱dan la bak ɛlɔ̱ŋ ca naŋ ni jɛ kɛ ko̱r jiäkä ni jɛ cɛ jiääk. Jɛn dee bä la̱r kiɛ. Thilɛ mi dee na bɔth ɛ riŋ thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p mi ci jiääk. Dee lɛl ŋu ma ba ba̱ny ɛn gua̱a̱ thuɔɔdɛ. Ɛn ciɛn ku diɛɛr thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ ca käp ni jɛ ko̱r mi tɛɛr kɛ mi kun a lɛ yua yop ɛn käp yua na joc. No. Ma ci jiääk ni jɛ ni a ba̱ny ɛn gua̱a̱ kɛn ɛ ben jek cɔ̱ŋ kɛ wi̱i̱ kä mi ba̱ny kɛ ni jɛ piny. Cärɛ ta̱a̱ tekɛ wek kä ley dee kɛn kɛ näk, ley dee kɛn kɛ näk, mëë cɔ̱ŋ, mëë guic kɛn ley dee cam kɛ dee guic wä lony kɛ jɛn ta̱a̱ diɛn kɛ ley dee kɔn kɛn kɛ näk kukɛ kɛn kɛ lɔ guic. Cɔ̱ŋ kɛ wi̱i̱ kä mi ci jiääk. Kä ca di kulɛ käp kä kɛ, ca di kulɛ naŋ kä kɛ, mɛ dee ku wa dee ba mi ci jiääk mi jek kɛn jɛ piny, ca di naŋ kä kɛ. A tuɔk wä ni kä ko̱ri dee tɛɛr kɛ ni rɛy lɔɔkä kɛ naan wä kä Pajut, ca di kulɛ naŋ kä kɛ, tɛɛr cɛ ri da̱a̱n di. Dee ba mi da̱a̱n di ti a naŋ. Mal mi gɔaa lɔ. Min dee lar kɔn ɣöö cuarɛ wi̱cdun bäkɛ jɛ. Jiäkɛ ni mi ci jiääk piny. An ca käm ni jɛ kɛ ko̱r. Cɛ pay jiääk bä ɣän pan, cɛ jiääk ni wen, te ni̱n, te na go̱r kɛ la̱t kɛ jɛ. Ni ɣän te nɛ kɛ communication tin kɔn la naath nɛ thiec jɛ ni kenɛ ni gɔaa. Mal mi gɔaa lɔ. Can kidɛ, ɣän ŋa̱cɛ, cä jɛ jiɔ ŋa̱cɛ ni wen, ɛ ni̱n diaal ɛ ti̱i̱ te na kä ɣöö dee la̱t, dee wä go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r, dee go̱o̱r is ber. Ɛ jɛ ɛnɔ, jiɔŋ ni yɛ ca jo̱o̱c ni nɛ kɔn ɛ ba kulɛ käp. Ba kulɛ naŋ, ca na jo̱o̱c kiɛ ca na tiam. No, ci jiääk ni jɛ ni ɛ jama. Mɛn yɛ kɛn mëë bäny kɛn dee ba ni kɛn ɛ kɔn piny kä Pajut ti ci jiääk. Ci kɛn te cuŋä mɛn yikɛ luny jɔk kɛn kɛ bä jiäk thi̱n kɛ wä thil mi lɛl kɛ. Yani mi ci jiääk ba ba̱ny ɛ gua̱a̱m thil mi lɛl jɛ. Ɛri. Ɛn raan kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Cä la̱r yɛn kä ti nyin ŋuan mi go̱o̱r raan thuɔ̱k wuni la bä ɣa̱ liɛpɛ. Cä la̱r yɛ ruac ɛmɔ kä ti nyin ŋuan. Duundɛ ni ɣöö tha̱a̱ŋkun ci kɛn ɛ liŋ. Go̱o̱rɛ ni yɛ. Ɛ jɛn system ɛ cä jek bi ruac kɛ ɛn ɣöö thuɔ̱kdɛ bä ya go̱o̱rä bä jek bä kulɛ ruac. Cin bia jek ni mi cä nɛn bä ruac thi̱n. No, nɔmɔ cä ka̱p cuɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ ɣɔ̱a̱n la ŋa̱cɛ kɛ pa̱nyɛ ŋa̱cɛ kɛ ciɛnɛ kä la biɛt ɛ ciɛn ruac thi̱n ko̱di ko̱ tëë mi go̱o̱rä thi̱n mi bä ŋa̱cɛ gɔaa. Yuɔ wa bä ruac ci bidio rɛ cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk mi kua jɛ dɔɔdɛ raan na ba jɛ ruac ɛ kɛɛl ɛmɔ thuɔɔdɛ cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk ruac yɔ. I̱ lo̱o̱mɛ panɛ cä kulɛ kui̱ni yɛ nɛnɛ. No, no, no. Ciɛ ruac media nɔmɔ. Media kä mi ni na thuɔ̱k, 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 thuɔ̱k biɛm kam na kɛ gua̱a̱dɛ. Ɛ mi ken yɛn i̱ jek kä bi biɛt. Ɛ jɛn. Ko tëëk ram mi di la̱r kac tekɛ thi̱n kɛ na tëëk ram mi di la̱r kam information mi kac tekɛ thi̱n ŋäc nɛɛkɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk kɛ nɛy already. Tëëk ram mi di jiö nɛmɛnɛ kä kacɛ ni jɛ. Tëë thi̱n ruac ɛmɔ la ka̱m kɛ ji̱ kac ɛn kac ɛn kac i̱ wä latdɛ kä kɛ kɛ ɛ kac. A mi ki̱n rɔ bä rialikä ji̱n bi kac lan iɛn täämɛ kɛ thok raar idiɛn. Yɔ ba lɛ wä nyɔk a jäk ciɛ thuɔ̱k ba kulɛ wä ɛ ji̱n kä ci ji̱n la̱r kɛ ni ji̱ kac kɛ tet. Go̱rɛ ɣöö mi ca la̱r ji̱ go̱rɛ ji̱n go̱rɛ biɛ ku go̱rɛ thuɔ̱k thuɔ̱k go̱rɛ la ji̱n. Ɛ mi ca la̱r ji̱ biɛ kulɛ bä la̱r na. Ɛ jɛn. Kɔn dämɛ yɛn ɛ liip i̱ bi ŋak ben i̱ bi ŋak ben gua̱a̱n ɣöö bi yɛn ɛ liip ɣöö ba bɛ la̱r i̱ yɛ mi la ko̱k ko̱k mi ko̱k ko̱k mi thuɔ̱k mi thil mi bia diw thi̱n. Nɛ kɔn wa tha̱a̱ŋ nath lɛ kɛn duɔ̱ɔ̱rɛ laarɛ ɣöö dee ji̱ ɣöök duɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö ba kulɛ wä liŋ cäŋɛ mi cia thuɔ̱k i̱ wä laarɛ kɛ ɣöö ba bɛ na kulɛ wä motivate. Kä ciɛ jɛn nɔmɔ la wa duthɛ lɛ kä kɔ kɔn ɛ di ruac. Min ba bä lar kɔn thil nɛ ri ca joc ca käp ko̱o̱r. Ɛ thil ram mi ca ma käp ni ɛ te dee dee kɛ buɔ̱m ɛ mi ci jiääk ni jɛn. That's it. Ɛ nyɛ nan ma bä nyuak rɔ yɛ kɛ ɛn thaak mɛ banɛ tekɛ mal. Bye bye.